Sanuna laukriba tabada sanado kaduda sensilai. Sanuna leimaida wantaraga taraga leirambado uri pakana sensinduna. Bhima, nangbu kaidoragi. Aibong loya, nangbu tabra, nasal si kainom taukri. Loya su sensilai. San, kaidore haibano. Sanana, khangdi, kanna laurapadu dei masu, kaidorabano haiduna sanglakpani. Wantaraga leiram liwasini. Loyana, san, nangbu tabro. Prep satuna, ising khara lauraga, lawaida happy. Adudagi sanu adusu, tapna mamit anyado, pangthurakli. Sanana, isabu gyan tara bro. Sanu gyan tari haibagu mako adu nomi. Adugu mamitagi mapi adusu, sintara I. Wadi amatangangdi, thak ningna koyeng yenga I. Sanana among hari I. Ibema, nangbo kaidoragi. Si, imada hayo. Karigino, hausik isana laukribado. Mama na wahang lakpada sanu adudi amuk hena mabuk ningado nungsiduna kapthura I. Loyana amuk hari I. San, kayorage hayo. Nangna nungai thabado. Ai khoida haidrabadi. Ai khoina karamna khangani. Sanu adu kaptuna. Tamo, ima, ai yamna ki. Nupi ama egi tungmangda koin inaraga leiri. Ai ngoni yamna sauna mamit ado sangtoktuna yenga I. Hausik ta suni. Ai kinakta leplamani. Ai yamna kiri. Sanana, nangbu kadai satlogi. Si, kashu tauroshi. Ima kujulai khamado thadoki. Asi haiduna thokraga. Kujulai kham thaduna. Lightning dawgadi yahondabi. Atay ka singado sinba thongna satuna. Okthokli. Aduguma palda puthura I. Yungi makha thangmada kujulai khamado thamnaga sangkri. Sanana mamai onsilakpada shumang matolda nupi amagi saban manba ama masam thadaduna lepaga laibadu uri. Masado swai laukri. Amuka hana kanano haidana haifet yeng thorakpada kanasu leiramdri. Wakhalda ising singnana masanu pigi manakta amuk sanglai. Sanana, ibungo, nasalasi mathanda nungairoi ko nanga khara leiminaramo nang pabong halaklaga karino haibadu tanarasi imasu thabak losilokigi. Loyasu hoi haiduna sanuga leimina hauri. Numidangi matamni laikai pakhang ahom adusu ngasisu amuk khulgi purkhi sauma paladuda yuthak tun leiri ama mathengni hainabi mafamni kida khai yuthak tun adumak warem ngangnari khara ngawba hawgalakpaga nawbana hari I yumda nganbaga ibani se numidangda sathokpagi ngangmada loirabani lakpana amuk hari I laikai mi kharana pura pawasi lana sandokpadagi loiri yumdagi mapala amata thoknadri nganbana amu hari I aduni numidang wairam tarakpadagi yum singasi thong loina lonari nawbana adu aifoi khun kharong khaktani da khunta kaidi mi yadum chatnai mapa thoknai kaino haujik su lambi ka do migi mi ngak to wai sairam khini lakpana adudani aina oiridaba wa haisi kana dabada wa thi waremi haujik pokara igi tamnabno kara igi lai thokpano basi khongmi ama thoi kaina Krishna gi masal nupi goi bazalo lakpagi waduda ahumado pulam no I kadai dagino wa mayam ama su pusala I awoi bani lai laiti makhoi maselado pangang de ngang na I tanja sida makhoi ahum na family ba nakalla dom dagi basi khongmugi makolama tare I ahumado basi makol ga tabaga karisu thausadna leiri swaide leiri ngasidi Krishna gi masal nupi adu pharagi haidana tariba makola dugi maikai tamna yengthora I haujikti uri makhoi ahumna family baduga irab laknadri sanglaba masamadu thadokduna basi khongduna family badu ahum madudi nishagi mayai na ngawba hen kibana mini line haibadu khandada masada akiba amatasu pokta kai nupi adugi manakta ashum sangsela I nganbana ai Krishna gi masala nangbo basi khongbagadi phajina hairin ha taabadi yamna nungairi asi haiduna nupi adugi manakta famthai ani adusu phamthara I nawbana nupi nangna na thanda numidang sida thorak libasi kidro lakpana mung hari I nawba nangi karando tarakhino isai nungairi asi haina nupi aduda amuk onsinduna hai basi khongbi nangna khonglibado nungbudi yamna nungai phajei haibabu isai adu maye khangdri थाइनगी साबी सनाउ मतमनि माली
ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯑꯔꯥꯡꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇꯕꯨ ꯈꯣꯡꯂꯛꯎꯗꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯐꯨꯔꯤ ꯈꯥꯎꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯁꯦꯜ ꯃꯈꯩ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯔꯛꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯕꯥꯛꯀ ꯈꯨꯗꯅ ꯔꯥꯒ ꯑꯃꯗ ꯄꯪꯍꯥꯗ ꯍꯔꯥꯎꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯕꯥꯁꯤ ꯈꯣꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕ ꯕꯥꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯕꯥꯁꯤ ꯈꯣꯡꯕ ꯂꯦꯞꯂꯕꯗꯤ ꯈꯣꯡꯂꯨꯗꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯛꯀꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯁꯥ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯉꯥꯛꯇ ꯄꯥꯡꯂꯒ ꯃꯌꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯁꯥꯡꯕꯗꯨ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯅꯥꯎꯕ ꯇꯝꯅ ꯈꯪꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯛꯇꯝꯗꯤ ꯎꯗꯅ ꯑꯍꯧꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯈꯥꯛꯅ ꯈꯥꯡꯅ ꯅꯣꯡꯂꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯦꯝ ꯈꯊꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯅꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯏ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯣ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯧꯁꯥꯈꯤꯗꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯍꯛꯊꯦꯡꯅꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯁꯤꯗ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯊꯧꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯈꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯨꯔꯦ ꯈꯟ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯣꯔ ꯐꯤ ꯐꯤ ꯀꯥꯝꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯅꯥꯎꯕꯒ ꯉꯥꯟꯕꯒꯗꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯉꯥꯟꯕꯗꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯇꯞꯅ ꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯃꯦꯠꯂꯤ ꯅꯥꯎꯕꯒ ꯂꯥꯛꯄꯒꯗꯨ ꯅꯝꯅꯔꯤꯉꯩ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯈꯟ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯣꯝꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯆꯦꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯇꯥꯗꯧꯔꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯇꯥꯅ ꯆꯦꯜꯂꯕꯗꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯒꯅꯤ ꯈꯟ ꯂꯧꯕꯨꯛꯀ ꯇꯥꯏꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 12 ꯇꯥꯔꯝꯂꯤ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯄꯤꯕꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯕꯥ ꯉꯝꯕꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯏ ꯉꯥꯟꯕꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯅꯪꯍꯧꯔꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯐꯤꯡꯅ ꯆꯪꯉꯛꯑꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯠꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯄꯤꯕꯥ ꯉꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯉꯛꯂꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯅꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯞꯄꯤ ꯅꯥꯎꯕꯁꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯈꯟ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯃ ꯈꯨꯟꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯣꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯁꯨꯗꯩ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯏꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯆꯪꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯥꯎꯗꯕꯒꯨꯝ ꯁꯪꯊꯣꯛꯅ ꯅꯥꯎꯕꯗ ꯆꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯅꯥꯎꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯅꯥꯎꯕꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯐꯝꯍꯜꯂꯒ ꯋꯥ ꯍꯪꯉꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯤꯕꯥ ꯉꯝꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯀꯤꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯛꯇꯪ ꯅꯤꯛꯅ ꯅꯥꯎꯕꯒ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯆꯧ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯌꯨ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯇꯝꯃꯛꯏ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯏꯁ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯅꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯄ ꯉꯝꯕꯅꯤ ꯅꯥꯇꯣꯝꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯉꯥꯎꯔꯝꯕ ꯅꯤꯁꯥꯒꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯀꯤꯕꯅꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯆꯦꯡꯈꯩꯕꯒꯨꯝꯅ ꯅꯤꯛꯂꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯉꯥꯟꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝ ꯍꯟꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯅꯇꯥꯎ ꯄꯤꯕꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯨꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯣ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯊꯤꯔꯨꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯅꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯪꯒꯨꯝꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯂꯣꯠꯂꯝꯕꯁꯨ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯍꯣꯏꯃ ꯄꯤꯕꯥ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯨꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯎꯈꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ tumlage khalna mamit adu wisinba khuding ngasai sakam kairabi nupi adu uduna ta dumak laikhri piwa ngamba adudi tumthakri ahing aduma adumak sumtum tumkiri masa adusu wabana loiri ayuk anganba nongan fungan fung tawrakpa mata masida nganbana piwa ngamba adu masa nomduna hawdurai piwa ngamasu nganbana hawdurakpa sida hagolai ngaihaki makhoi ani adu wari sanari nongna pura ngalabada chaurel ga thoinu ga su hogolai
ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯅꯔꯤ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕꯒ ꯉꯥꯟꯕꯒꯁꯨ ꯃꯁꯜ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯥꯎꯕꯒ ꯂꯥꯛꯄꯒꯗꯣ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯥꯏꯈꯤꯕꯒꯤ ꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯣꯏꯔꯤ ꯁꯤꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯥꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯏ ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯞꯈꯤꯅꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯈꯤꯁꯤ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔꯕꯁꯨ ꯐꯪꯃꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕꯒꯗꯣ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯅꯥꯎꯕꯒ ꯉꯥꯟꯕꯒꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯊꯪꯅꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯅꯔꯤ ꯅꯥꯎꯕ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯎꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯤ ꯅꯥꯎꯕꯗꯨ ꯀꯞꯇꯅ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯇꯝꯃꯝꯃꯤ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯎꯕꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯉꯔꯥꯡ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯂꯥꯛꯄꯒꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕꯒꯤ ꯈꯟꯅꯔꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯟꯕ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯗꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯔꯤ ꯂꯥꯛꯄꯈꯛ ꯉꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯊꯤꯒꯗꯕꯗꯣ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯥꯎꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯟꯅꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯕ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯐꯝ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯊꯤꯔꯨꯔꯤ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗ ꯄꯨꯡꯖꯥꯟ ꯃꯣꯏꯕꯨꯡ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯅꯔꯤ ꯅꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯜꯂꯤ ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯂꯣꯌꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕꯗꯤ ꯂꯣꯌꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯉꯛꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯦꯡꯂꯨꯕꯅꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯂꯣꯌꯥꯁꯨ ꯉꯛꯅ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎꯗꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ ꯂꯣꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕ ꯎꯅꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗꯁꯨ ꯆꯠꯆꯔꯨꯔꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯇꯥꯛꯂꯛꯄꯗ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯩ ꯃꯄꯥꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥ ꯊꯤꯔꯨꯕ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯔꯛꯏ ꯃꯅꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯆꯠꯅꯕ ꯒꯦꯠ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯏ ꯒꯦꯠ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯍꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯇꯨꯡ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯍꯟ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕ ꯃꯝꯂꯤꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯏꯅ ꯄꯨꯡꯇꯩ ꯇꯩ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯣꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯣꯌꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠ ꯃꯄꯥꯅ ꯀꯧꯕꯗꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯅꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯒꯤ ꯒꯦꯠ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯂꯦꯞꯍꯧꯕꯗꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯥꯃꯤꯟꯒ ꯐꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯠ ꯂꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯆꯅꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯨꯈꯤꯕꯅ ꯂꯥꯎꯕꯒ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯧꯔꯤꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯗꯨ ꯑꯣꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯔꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯪꯖꯔꯤ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯣꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯏꯆꯥꯁꯤ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯈꯪꯏꯟ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯡꯈ꯭ꯔꯥꯛ ꯂꯣꯡꯅ ꯇꯥꯏ ꯑꯍꯜꯒ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯩꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯍꯧꯒꯠ ꯀꯥꯡꯈꯠꯄ ꯑꯗꯨ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯤꯟꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯊꯤꯟꯖꯜꯂꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯐꯨꯅꯔꯛꯏ ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯤ ꯑꯃꯅꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯉꯥꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯤꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯥꯝꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯅ ꯄꯨꯡꯊꯟ ꯊꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯏꯉꯛꯅ ꯀꯨꯝꯍꯩꯒꯨꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯅꯤꯗꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯩꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯄꯣꯊꯥꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯆꯅꯨꯁꯨ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯁꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯉꯝꯗꯈꯩ ꯂꯣꯛ ꯀꯟꯅ ꯈꯨꯔꯤ ꯃꯁꯥꯒ ꯁꯣꯟꯕꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯧꯅꯈꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯊꯥꯋꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯈꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯤꯁꯨ ꯁꯤꯟꯊꯔꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯃꯠꯇꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯅꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯁꯤꯜꯗꯁꯨ ꯆꯣꯏꯔꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯣꯜꯂꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯂꯣꯌꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯡꯅ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯧꯅ ꯍꯪꯂꯨꯔꯤ ꯂꯣꯌꯥꯕꯨ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ
Loya Punduna Tamli Banupasi Kananu Kangbra Loyana Ngasai Mayam Haina Bada Tahawani Kunkagi Mini Hai Lakpakawi Hai Toibana Aywa Haigi Mayum the Pau Piruso Adugo Pula Faminaraga Wari Sarasi Natrabadi Loina Kudong Dibatarani Masada Tawaya Masangli Loya Toibana Hairak Pasingado Maram Loina Maktam Lamatum Ashum Nahai E Aduna Mayam Amukta Ikoi Fawda Lengusi Loyagi Waduda Mayam Ado Nakpana Loikri Kuitharabadi Afaba Oil Haibaduda Makoi Punna Loya Hoidela Ami Laikai Gimi Ayamasu Mayum the Hanakri Ahal Ama Ani Natana Lairamdri Toibana Haibadi Lakpa Ado Tawaya Masangli Haibadagi Kari Karam Tausiki Hanarab Matum Like Horam the Yaroi Haina Hairi Punduna Tamli Lakpa Ado Laga Mayum the Puge Taubaga Amuk Sanu Tamna Sensila E Mayam Changana Paraga Lakpa Ado Mayum Tamna Purakli Lakpa Adudi Pibang Amada Muni Yangaga Mapi Shintar E Mana Mapi Shintarakut Urabasu Kari Maram Minu Haibadi Kana Sukang Munati Makut Nama Amana Kutum Tasin Kari Gumapo say Masena Paibum Tawi Aduga Makut Nama Amana Laimai the Koro Lagalay Lakpugi Mama Pasu Karino Tauriba Matawasi Buhaina Masabu Uraga Pankap the Kapi Now Bogangan Sanginduna Lakpugi Mama Pado Temjinbiri Toibana Fanakana like Wiramduna Tawaya do Tanabhon Abada Tawaya do Salo Haibayakidri Toibana Mamit Ushilaga Lashon Krasolaga Isinkara Lakpa the Kixili Lakpa Sina Fawugum Kanalautuna Saina Kani Kona Tanga Toibana Akan Mamagi Haizaba Lashon Chizinaduna Tawaya do Tatokri Lakpa Laimaida Gyantadana Bom Launa Tutakri Toibana like Hoiramagi Polam Singado Tongal Wangmada Tadokri Lai Taina Batu Uraga Hanjilakpada Yamna Nungaitana Lakpada Yengi Toibagi Matawaduda Mayamado Pakatna Kari Tauragi Hanga E Toibana Sanglam Liva Tawayasi Atayamatana Kulasida Mayamna Inariba Basi Kongi Haibaduni Ima Hoi Pabung Hoisu Kangbiramgani Mabu Hek Naba Tengnaba Tok Labadi Lemna Tadi Haibado Miwai Kayamasu Mamangi Matamda Tawai Takri Lakpagi Mamana Hari E Ibango Isa Sibu Karisu Tauroidra Toibana Hari E Ima Haibangamdi Basi Kongwi Tawai Sanglamba Haksangasi Mana Tokrabada Haksangadugi Tawayadasu Adumak Pugali Kariguma Taduk Lamlagana Miyado Laitung Pakpanatraga Mirol Tadaba Oigali Gyan Tarak Pasi Samagi Manunda Taragumbani Lakpagi Mama Adudi Hik Launa Masabu Kondun Kapi Mayam Sukap Libani Adubu Mama Haibasinadi Mayam Digi Karahena Masagi Damak Wagan Mahaibaduni Lakpagi Mamagi Matawadu Mayamadu Yangbangandri Pibang Mana Sangsinuna Lakpagi Mamado Tamjinbi Ima Karisu Kanjiluragano Ita with Hawa Hingauribasi I Quagi Labak Farabani Ita was see Karisu Tauroi Yam Hena Kanjiluragano Ima Gyanta Driblakpa Ado Magi Kada Tangzin Biduna Famung the Fazen Hipan Kri Aduga Pibangamba Adusu Mayumda Mamana Pakalam Lagani Haidana Mayumda Hankri Toibasu Lakpo Hoidigi Torlaga Mayumda Hanjindabi Maiba Tomal Hoidela Ami Matam de Tiang Labani Ayuk Angan Madigi Torapa Ado Haugzikti Sak Ising Sabagi Matamado Hendokri Numit Yumba Matam Oirabani Ayuk Tagi Sak Sagani Kangdakai Kolgi Kanbada Toiba Ado Tomalgi Manaka Lak Ibani Yamungda Tomalga Toiba Gasu Wari Sanari Toiban Hari E Oza Handak Nitai Kolgi Kunkaleka Asida Togliba Taudogasi Asuki Matik Angakbani Mayamna Basi Kongbi Toi Hainaribasi Toibagi Wadu Loidingai Tomal Namarak Fatat Laga Aishu Kangi Kari Karam Tauraga Tawai Sibulo Shingani Kalibani Toibana Amuhari Basi Kongbi Toi Haibasi Aine Hegyan Tarakpadagi Adum Tajai Adubu Adum Kandadi Mati Fongwasi Kungi Arianok Sinaba Nongti Nongba Adugu Waxing Tagi Asi Kaktani Aduga Mapasaru Bakharana Ongnaba Tengnaba Tawi Wani Kahina Toiramdi Tomalna Amuhari E Kangri Handak Tawaisi Makoi Maril Titli Asawuna Awu Mi Kuling Mak Saiting Piri Kun Kaleka Unati I Koi Kuntak Laikaya Sisu Yorak Labani Toibana Aishu Tafum Kangri Adunani Oza Wazagi Nakta Laksari Basi Adudi Oza Ayamuk Yogzakragi Tomalna Fare Fare Yauro Adu Toiba
ꯑꯣꯖꯥꯒꯤꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯆꯠꯊꯣꯔꯛꯎꯀꯣ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯒꯗꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯤ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯃꯊꯟꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯍꯧꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯩꯖꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯥꯛꯑꯝꯃꯒꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯟꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯍꯩꯇꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯩꯖꯕ ꯃꯍꯩ ꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯤꯊꯗꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤ ꯑꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯤ ꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯣꯏꯔꯤ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯆꯣꯌꯣꯜ ꯄꯥꯔꯣꯜ ꯄꯨꯡꯂꯣꯟꯗ ꯂꯣꯜꯂꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯎꯕꯒꯨꯝ ꯄꯪꯀꯤꯗ ꯀꯤꯔꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯏ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯀꯨꯞꯅ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗꯤ ꯈꯣꯡꯗ ꯊꯧꯔꯤꯅ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯤ